Dalam. Ada pohon roboh di bundaran apa nih? Kamboja. Orangnya berapa? Ini kosong mas. Kosong. Ini ampun ini. Tolong unit yang bisa meluncur. Jalan Nagrasi bang. Ada apa ini bang? Ini bisa dijelaskan. Jam 14.29 tadi kami menerima laporan di grup bahwa ada kejadian penumpang yang menimpa sebuah mobil. Tim kita langsung merapat ke lokasi. Kalau untuk pohonnya sendiri bang, ini kenapa bang ambruknya? Karena angin kah, cuaca kah, seperti apa bang? Ya, cuacanya kebetulan sedang hujan dan disertai angin, dan juga kita lihat di lapangan bahwa memang pohon ini udah lumayan tua ya. Mungkin itu penyebab pohon itu tumbang. Pohonnya jenis apa bang kalau boleh tahu? Jenis pohon apa itu? Kurang besi atau apa? Ya. Yang jelas pohon ini Ya. tuh itu bang lah. Itu tadi menimpa mobil, ada orangnya kan di dalam nanti kita deh bang. Tadi informasi dari warga sekitar, mobil itu kebetulan parkir di sini, Di bawah pohon, di bawah pohon. Ya. tertimpa lah itu kan. Pipa, betul. Kalau melihat dari pohon tadi, bagian pohon tadi menimpa bagian mobil di mana aja bang? Pas di tengah-tengah, jadi ada penyok di bagian atas dan juga kaca pecah. Untuk korban berarti nggak ada bang lah. Ya. Alhamdulillah untuk korban nggak ada. Oke, bang ini kan sudah mulai musim hujan dan juga disertai angin. Mungkin ada himbauan nggak bang ke masyarakat khususnya apalagi di bawah pohon dan seperti apa ini? Iya, jadi untuk warga Kota Banjarmasin khususnya, kalau cuaca sedang tidak bersahabat atau sedang hujan sertai angin, untuk berteduh di tempat yang kotor, jangan berteduh di bawah pohon atau di reklame. Mobil pian atau apa nih? Mobil anak. Berada di posisi di mana nih saat itu? Jadi memang di samping memang tempat parkir kita juga. Nah, jadi samping itu ada pohon. Nah, pohon itu sebenarnya sudah miring. Jadi sudah miring, sudah ada beberapa kali kita sampaikan untuk minta dipotong atau dibersihkan, tapi memang belum terlaksana dipotong. Kemarin kita sudah mencoba untuk mau motong seorang, tapi kan nggak ada boleh. Jadi harus dari pihak Pemko yang memotong. Dan ternyata tadi pas angin kencang, kada nunggu waktu yang lawas, jadi sekali angin aja hitungan detik, angin kencang 2 kali atau 3 kali goyang, langsung kubuk. Menimpa mobil di bagian apa bang kalau? Jadi dari depan sampai ke tengah, dari kaca depan pecah sampai ke tengah itu kayaknya ketinggian. Kalau untuk pohon ini sudah lama atau pohon umurnya lama ini kurang mengetahui kan bang? Kalonya lamanya sudah pasti lama, karena satu kita lihat dari batangnya sudah lama, dan kalau tadi dicek dari akarnya juga sudah lapuk. Untuk besarnya sendiri, kalau perhitungan tadi kurang lebih tingginya sekitar 10 meter lebih pak. Oh ya. Pokoknya sampai ke situ kan sekitar 15 meteran gitu kan. Saya sampai ke tim motor, ada 2 motor juga tim di ujung. Oh, tapi untuk korban alhamdulillah ada bang lah. Ada korban juga, mobil memang kosong. Sampai kosong bang. Lapas